ym Pencampwriaeth o'n harddod rhyngfryd George Hughes. Mae'r beirniad wedi gwneud i rhestr fer yn y cylch sydd wedi I grydydu. A wedi rhoi nhw mewn trefn penodol hefyd, Rob? Ydy, mae wedi rhoi'r dorset mlaen fan hyn. A wedyn y syffoc a'r Clun Forest a'r Texel Glas tu nôl. Fel o'n i'n gweud gyda, mae yna oen hwrdd dorset cryf ofnadw fan hyn. Ac yn ten magu dorset, a mae wedi gwneud mor dda, falle fi'n gweld e'n mynd fan'na, falle. Wrth edrych am hyn nawr, ni'n lle gweld y lled sydd gyda fe tu fam yna, a mae'n cadw'r lled na. All the way trwy ddod. All the way yn y Y doset oedd o David Lewis, Llangwthan, Sir Benfro. A fe wedi gwneud mor dda am y dros y blynyddoedd. Mae 300 o ddefed pedigree dy fe. Mae hwnna'n nifer sylweddol o Paul Dorset, sydd wedi arall fwy yng Nghymru. Mae'n gael llwyddiant. Mae'n gael llwyddiant gyda nhw. Digon o ddewis dy fe? A digon o ddewis dy fe. Mor o ddewis yn ddech chi crafu pen, fi'n credu iddo fe. Ond wedi cael... Os oes rhai o safon na adeg ei gyda wyth, mae'n sefyll allan, mae'n rhaid gweud. A'r gwrbon heddig yma o'r ennill 9 Pencampwriaeth bryd mewn 7 mlynedd yn y sioe. A mae hwnna'n dipyn o record yn dweud? Ydy, what a take. Gol ei, hei. Ydy, sy'n lot o feid nawr, se? Nagos glei. Ond y beirniad yw'r unig un sy'n gwybod pwy ffordd mae am fynd heddi. A'r beirniad hwnnw yw William Carson o Ogledd Iwerddon. A mae'n braf I gael bobl o wledydd eraill. O, hec I tol, odi. Nawr, beth sy'n digwydd yma nawr? Ar yw gyffro'n awto, fe? Mae wedi gosod rheina nawr, fi'n credu. Mae wedi roi'r Oxford Down yn gyntaf yna, a'r Biwla, a'r Kerry, a'r Chefiot, O, mae wedi gwneud I benderfyniad. Ble mae am fynd, Rob Ratri? Wel, fi yn meddwl, siŵr fynd am y dorset fi, dwi'n meddwl, reit? Ond, twyd, pai wedi wrong wedi, ond fi'n teimlo. A beth ych chi feddwl, Russell? Wy'n cytuno. Sen ni'n mynd am y dorset fe ni'n un. Ond mae'r Oxford, mae'r cryfder yn ochr yn fynd. O, nawr, mae'n gweud beth fe'n benderfyniad o'r ewyr. Wel, mae'r boes mae'n siŵr o fod yn crynu yn ei sgidiau erbyn hyn, achos mae'n edrych fe betai na ddau yn y ras, yr Oxford a'r Paul Dorset. Mae'n gwedi areth a gwedi olchiadau nawr, a mae'n edrych am lawr o fi'n nofo, mae'n troi nôl fan hyn neithio, ti'n bod? Rwy'n surprise bach I ni. Galle fynd Dorset a Suffolk, yn lle? Yn sicr. Neu dau ochr an, dwi? Felly fynd am yr Oxford a wedyn y Penfrith Biwla? Ie. O, mae'n gyffroes ma nawr, boes. A dwi'n dwlu ar acen y gweddelod yma. Odi. Mae nhw'n sefyll allan o'n nhw. Odi. Felly, yr Oxford Down oedd o teulu'r Brown, Dimbych y Pysgod I weld yn y ras. A un arall o Sir Benfro wedyn. Sir Benfro neu'n ddam heddi nhw. A Paul Dorset. Felly mae'r wobr siŵr o fod yn mynd I Sir Benfro byddwn ni'n tybio. O, gol ei, achan. Agos af nawr, ni wy. Dwi'n dal I weid o'r... Ti ron? Ni'n anghywir! Yr Oxford Down! Gwobr goffa George Hughes yr oen hwrdd gorau yn mynd i'r Oxford Down. Chwarae teg I deulu'r Brown o Ddimbych y Pysgod. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw.